Merhaba A'dan Z'ye kanalı takipçileri. Sizlerle bugün bu çok şık görmüş olduğunuz patiğin yapım aşamalarını paylaşacağım. Gerçekten çok hoş bir patik. Bu patiğin yapım aşamalarını anlatmana geçmeden önce kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz beni çok mutlu edecektir. Aynı zamanda aşağıda gördüğünüz sosyal medya platformlarından da beni takip edebilirsiniz. Bu patiğin yapımında görmüş olduğunuz küt patik ucundan faydalandım. Bunun yapım videosunu açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İpimi göstermem gerekirse Nako Outlet'in şu şekilde simli bir ipini kullandım. Şu renk. Bunda şiş ve tığ bilgileri yazmıyor maalesef bantında. Çünkü bu outlet bir ip. Genelde ben iplerimi internette ihraç fazlası yün olarak satılan ipleri almaya tercih ediyorum. Hem daha uyguna geliyor. Öyle olunca bu bilgiler biraz eksik olabiliyor. Önemli değil. Ben size ipimin kalınlığını şu şekilde göstermek istiyorum. İpim inceliği 2 milimetre. Bir başka farklı ipimi şu şekilde yanına koyduğumda da kalınlığı hakkında size bir fikir verebilir. Kullandığım tığ Tulip'in 1.75 numara olan 2 numara aslında 1.75 milimetre olan tığ. Şimdi patiğimin yapım aşamalarına geçeceğim. Bunun için dediğim gibi küt patik ucundan faydalandım ben. Bunun yapım aşamalarını videonun açıklamalar kısmında videosunu bulabilirsiniz. Trabzanlarımı artırma yaptığım yere kadar çalışacağım öncelikle. Yani şuradaki artırma yaptığım yuvaya kadar gelmem gerekiyor. Oraya kadar trabzanlarımızı her bir trabzana bir tane basacak şekilde örerek gelelim. Evet, bahsettiğim yere kadar geldim. En son trabzanımı şuraya çalıştım. Şimdi örnek kurulumuna geçeceğim. Bunun için 3 zincir çekiyorum. Ve buradaki boşluğuma hiç ip almadan şu şekilde batıyorum. 5 zincir çekiyorum. Zincirlerinizi çok gevşek çekmemenizi öneririm. 1, 2, 3. trabzanımın tepesine batıyorum. 3 zincir daha çekiyorum. 1, 2. trabzan tepesine hiç ip almadan batıyorum. Yine 5 zincir. 1, 2, 3. trabzan tepesine batıyorum. Yine 5 zincir. Yine 3. trabzanım. 1, 2, 3. 3. trabzanımın tepesine hiç ip almadan battım. Tekrar 3 zincir. 1, 2. trabzanım. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3. trabzan. Tekrar 5 zincir. Bir, iki, 3. trabzanımın tepesi. Tekrar 3 zincir. 1, 2. trabzanım. Bu şekilde. Tekrar 5 zincir. Boşluğa batıyorum. 3 zincir çekerek trabzanlarımın olduğu yere şu anda ulaştım. Geri kalan trabzanlarımı örerek bu sırayı tamamlıyorum. 2 zincir çekerek bir üst sıraya geçmiş oluyorum. Bu aşamada trabzanlarımızı örerek en son buraya kadar gelelim.
Bahsettiğim yere kadar geldim. Şimdi yine 5 zincir çekiyorum. Bu yuvaya değil, ikincisine, yani 5 zincir çekmiş olduğum yuvaya ip almadan şu şekilde batıyorum. Daha sonra ipimi doluyorum. Hemen yanındaki yuvaya 3 tane zincir çekmiş olduğum yuvaya ikili trabzan yapıyorum ama son iki tanesini almıyorum. İlk iki tanesini alıyorum. İkincisini yapıyorum. İlk iki ilmeğimi aldım. Diğer iki tanesini bırakıyorum. Tekrar üçüncüsü için aynı yuvaya bir daha battım. İlk iki tanesini aldım. Gerisini bıraktım. Hepsini birlikte çekiyorum. Ve buraya 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde. 3 zincir çekip tekrar aynı yuvaya hiç ip almadan batıyorum. Tekrar 3 zincir. Yine aynı yuvaya, yani bu yuvadayım. Tekrar ipime doladım. Yuvaya batıyorum. 2 tanesini trabzanın aldım. Gerisini tığda bırakıyorum. Tekrar aynı yuvaya 2 tanesini aldım. 2 tane daha bırakıyorum. Tekrar ipime doladım. Yuvaya battım. 2 tanesini çekiyorum. Gerisini hep beraber çekiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi 3 tane daha zincir çekiyorum. 3 zincir çekip aynı yuvaya ip almadan bu şekilde batıyorum. Evet, 2 tane yaprağı çiçeğimizin oluştu. Tekrar 3 zincir, ipime doladım. Aynı işlemi tekrar edeceğim. Birinci trabzanım ama 2 tane ilmeğini aldım. Tekrar ipime doladım. Tekrar yuvaya battım. İlk 2 tanesini çekiyorum içinden. Gerisi kalıyor. Tekrar ipime doladım. Tekrar yuvaya battım. İlk 2 tanesini çektim ve hepsini beraber çektim. Burada artık zincir çekmiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen şuradaki yuvamın içine ip almadan batıyorum şu şekilde. Evet, ilk çiçeğimizi gerçekleştirmiş olduk. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tekrar ikinci yuvama, yanındaki yuvaya hiç ip almadan batıyorum. Şimdi şunun içine çiçeğin aynısını çalışacağız. Şunun. Bir kez daha anlatacağım. İpime doladım. Yuvaya battım. 3 tane ilmek var tığımın üstünde. 3 ilmeğin 2 tanesini şu şekilde alıyorum. Tekrar ipime doladım tığımı. İlk 2 tanesini aldım. Gerisi tığımın üstünde kaldı. Tekrar ipimi doladım. İlk 2 tanesini aldım ve tamamen gerisini kapattım. 1, 2, 3. 3 zincirle hiç ip almadan aynı yuvaya bu şekilde sık iğne yapıyorum. Birinci yaprağımı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı yuvaya deminki yaptığım işlemi tekrar ediyorum. İlk ikisini aldım. Yine ilk ikisini aldım. Tekrar battığımda yine ilk ikisini aldım. Geri kalanını hep beraber alıyorum. Bu şekilde. Şu anda ikinci yaprağımı da oluşturmuş olmak üzereyim. 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya. Şuraya.
battım. Tekrar 3 zincir. Tekrar aynı yuvaya ilk ikisini aldım. Tekrar ipime doladım. Aynı yuvaya ilk ikisini aldım. Aynı yuvaya battım ve ilk ikisini tekrar alıyorum. Ve kalanların hepsini beraber alarak yanındaki yuvama, şuna hiç ip dolamadan sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde örneğimiz ortaya çıkmaya başladı. Çok şirin. Evet, tekrar 5 zincir. Yanındaki şu yuvaya hiç ip almadan battım. Şimdi tekrar bu üçlü çiçeğimi, yaprağımı sıradaki yuvama, şuraya çalışacağım. Evet, şimdi üçüncü yaprağımı da, çiçeğimi de tamamladım. Şu şekilde 5 zincir çekiyorum ve hemen buradaki trabzanıma batıyorum. Boşluğa değil, trabzana. Geri kalan trabzanlarımı örerek geliyorum. Şimdi trabzanlarımın bir üst sıradayım. Trabzanlarımı örneğime kadar, şu son trabzanıma kadar örerek geliyorum. Evet, ben trabzanlarımın sonuna kadar ördüm buradan itibaren. Şimdi ilk başta yapmış olduğumuz sırayı tekrar edeceğiz. En başta örneği kurarken yapmış olduğumuz sıraya geldik aslında. Bunun için 3 zincir çekiyorum. Hemen bu boşluğa sık iğne yaparak kilitliyorum. Tekrar 5 zincir. Burada şu üçlü yaprağımın orta yaprağına yanındaki zincir vardı. Zincirin tepesine bu şekilde bağlıyorum. Evet, 3 zincir çekiyorum. Diğer yaprağımın diğer köşesine batıyorum bu sefer. 3 zincirimi bu şekilde buraya bağlıyorum. Evet, 5 zincir çekiyorum. Şu yuvaya, buradaki yuvama içine sık iğne ile bağlıyorum. 5 zincir daha. Tekrar üçlü yaprağımın, ortadaki yaprağımın kenar köşesi, yani şurası. Buraya sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Yaprağımı bu sefer bu sağ sol köşesine, içine sık iğne yaparak zincirimi vurmaya çalışıyorum. Evet, bakın. Yaprağın tepesinde. Tekrar 5 zincir. Boşluğa, buradaki boşluğuma tekrar 5 zincir. Üçüncü yaprağımın, yani üçüncü motifimin tepe yaprağı, şu ortadaki yaprağı sağ köşesine tekrar sık iğne ile 3 zincir daha çekiyorum. Bu sefer yaprağın sol köşesine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Şuradaki yuvama içine sık iğne ile örüyorum. 3 zincir çekerek
trabzanımın tepesine geldim. Trabzanlarımı burada sonuna kadar öreceğim. Ancak ona geçmeden önce şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, bakın. Örneğimin bir sırasını tamamladım. İkinci döngüye geçtim aslında. Şimdi bu yaprakların tepesine yapmış olduğumuz 3 zincirlik yuvaya artık hep bu üçlü yaprağımı çalışacağım. Diğer yerlere de aynen burada yapmış olduğum gibi zincirle bağlantı kuracağım. Yani bu örneği bu şekilde tekrar ederek diğer sıraları da örmemiz gerekiyor. Burada göstermem gerekirse şu yapmış olduğumuz çiçek motifinden 1, 2, 3, 4 tane örecek şekilde tamamlayarak sırayı gelmemiz gerekiyor. Az önce anlattığım, şu sırada anlattığımı diğer sıralarda tekrar ederek toplam 4 sıra örerek, yani 4 tane çiçek yaparak gelelim. Ben 4 sıra çiçeğimi tamamladım. Artık ipimi burada kesiyorum. 2 zincir çekiyorum ve ipimi burada uzunca kesiyorum. Şimdi yan kısımlarını örmeye sıra geldi. Modelimizin yanları gördüğünüz gibi şöyle delikli model ve onu anlatacağım. Şimdi ipime bir halka yaparak sabitliyorum. Ve bu halkayı son yaprağımızın, son çiçeğimiz, üçlü çiçeğimizin şu tepesine, sağ tarafına zincire sabitliyorum. Evet. Şimdi 2 zincir çekerek bunun üzerine, bu yaprağımın üzerine 3 tane dolgu trabzan çalışacağım. Zincirim zaten birinci trabzanım. Ortaya batıyorum ikinci trabzan ve yandaki zincirin tepesine batarak üçüncü trabzanımı oluşturuyorum. Evet, bu şekilde. Daha sonra 5 zincir çekiyorum. Şuradaki yuvaya, buradaki yuvama sık iğne olarak bağlıyorum. Tekrar 3 zincir ve buradaki trabzanımın tepesine trabzan yapıyorum. Aslında söylemem gerekirse şuradaki kısmı ilerletiyoruz tabanı yaparken. Şimdi buraya kadar trabzanlarımızı tamamlayalım ve sıra sonunda görüşelim. Sıra sonuna kadar geldim ben. Şimdi 3 zincir çekiyorum burada. Yine bu yuvanın, bunun ortasına batıyorum. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Şimdi yine bu üçlü yaprağımın ortadaki yaprağının üstüne 3 tane trabzan çalışacağım. Birincisini zincirle, sağdaki zincirine batıyorum yaprağımın. İkincisini ortaya, üçüncüsünü de yine solundaki zincirin tepesine batarak üçüncü trabzanımı oluşturuyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi 2 zincir çekerek bir üst sıraya geçtim. Tekrar trabzanlarımın üstüne trabzan çalışıyorum. 3 adet. Şimdi burada bir detay var.
Şu 3 zincir çekerek oluşturduğumuz bir göz var. 5 zincir çekerek oluşturduğumuzda bir göz var. Şimdi burada bu sırada bu 3 tane zincir çekerek oluşturduğumuz göz soldayken, şimdi bir üst sıraya geçtiğimde bu sağda kalacak artık. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani şu göz, 3 zincirlik göz bu sırada soldayken bir üst sırada sağda olacak. Bir üst sırada solda, bir üst sırada sağda. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Ve bu yuvamın içine batıyorum. Şimdi 5 zincir çektiğim yuvamı yapacağım. Ve trabzanımın tepesine. Az önce bir şey söylemeyi unuttum ama kalan iplerimizi her zaman trabzanların içerisinde yürütüp örelim. Daha sonra bir miktar kalan ipimizi de şu şekilde kesersek arka taraf ters yüzlü patiğimizi daha temiz bir görüntüye sahip olur bu şekilde. Şimdi burada trabzanlarımızı tekrar örerek sıra sonuna kadar gelelim. Trabzanlarımı tamamladım. Şimdi burada 3 zincir çekmiş olduğum göz burada, bu tarafta. Şimdi bu tarafa onu yapacağım. O yüzden ilk önce 5 zincirlik gözünden başlıyorum. 5 zincir çektim. Şu yuvaya sık iğne yaparak batıyorum. Şimdi 3 zincir çekerek buradaki 3 tane trabzanımın üstüne 3 tane trabzan çalışıyorum. Trabzanlarım çalışırken şurada bir ipim artmıştı. Bu 3 tane trabzanımın üstüne bunu yürüteceğim. Şu şekilde gizleyeceğim yani. Evet, ilk trabzanımı çalıştım. İkinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. Evet, bir üst sıraya geçiyorum. 2 zincir çekerek tekrar şu kalan ipimi yine bu 3 tane trabzanımın içine gizleyerek bir üst sırada da devam edeceğim bitene kadar. Evet, şuradan ikinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi hemen yine bakıyorum. 3 zincirlik gözüm bu tarafta kalmış. O zaman buraya 3 zincirlik gözümü bu tarafa yapacağım. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Yine buranın içine batıyorum. Bu şekilde. Şimdi 3 zincir çekerek trabzanlarımın tepesine batarak örmeye devam ediyorum. Şu anda 3. sıradayım. Bu şekilde 5 sıra örüp 6. sırada tekrar buluşalım. Çünkü artırmalarımız olacak. Artırmaları göstereceğim. O yüzden 5 sıra örüp 6. sıranın başında buluşalım. 5 sıramı tamamladım. 6. sıranın başındayım. Tekrar 2 zincir çekerek geri dönüyorum. 3 trabzanımı burada çalışıyorum. Bu sırada artırma yapacağız ancak örneğimin olduğu yerde, yani bu kısma kadar hiçbir şey yapmıyorum. Aynen örüyorum. 3 trabzanımı ördüm. Şimdi 3 zincirlik gözüm bu taraftaydı. Bu tarafa çalışacağım. 1 2 3 zincir, yuvaya sık iğne. Tekrar 5 zincir. Evet, trabzanıma geldim. İlk trabzanıma trabzan yapıyorum. Daha sonra aynı yuvaya bir trabzan daha çalışıyorum. Bu şekilde artırma yapmış oldum. İlk trabzan yuvama 2 tane trabzan çalıştım. Geri kalan trabzanlarımın her birinin tepesine bir adet trabzan çalışarak sıranın sonuna kadar geliyorum.
Sıra sonunda bir artırmam daha olacak, onu göstereceğim. 6. sıramın son trabzanındayım. Şurada. Yine bu trabzanımın yuvasına, sondaki trabzanımın yuvasına 2 adet trabzan çalışıyor. Daha sonra örnek kısmını, yani buradan sonrası için aynen örüyorum. 3 zincirlik gözüm bu taraftaydı. Şimdi o zaman demek ki diğer tarafa çalışmam gerekiyor. Buraya 5 zincir çekiyorum. Şu göze battım. 3 zincir çekerek 3 tane trabzanımı da tamamlıyorum. Altıncı sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Bu artırma işlemini dediğim sıralarda da tekrarlayacağız. Hangi sıralarda? 6. sırayı zaten yaptık. 9, 11 ve 14. sıralarda da artırma yapmamız gerekiyor. Artırmalarımızı yaparak toplam 14 sıra, yani en baştan itibaren, şuradan itibaren 14 sıra örerek dediğim gibi 9, 11 ve 14. sıralarda da artırmalarımızı yaparak 14 sırayı tamamlayalım. 15. sıranın başında tekrar görüşelim. Toplam 14 sırayı ördüm. 15. sıradayım. Artık burada topuk kesme işlemi yapacağız. Topuk kesme işlemi için şu iki parmağımın arasındaki trabzan sayılarınız lazım. Benim bu trabzanları saymanız gerek. Benim 32 tane trabzanım var burada. 32'den 6'yı eksiltiyorum. 26 trabzan ediyor. 26'nın da yarısını sağda, yarısını solda kullanacağım. 6 tane trabzanımı da sık iğne yaparak ortada keseceğim. Şimdi uygulamalı olarak bunu göstereceğim. Öncelikle trabzanlarımın olduğu yere kadar örmem gerek. Evet, şimdi trabzanlarımın olduğu yerdeyim. Birinci trabzanımı yaptım. 13 tane trabzan öreceğim. Trabzanımı tamamladım. Şimdi buraya 6 tane sık iğne, 6 adet sık iğne çalışacağım. 1 ve 6. Geri kalan trabzanlarımı, 13 adet yine kalmış olmalı. 13 tane trabzanımı da sıra sonuna kadar çalışacağım. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. 2 zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum ve ortadaki 6 sık iğnenin başına kadar örelim. Ortadaki 6 sık iğne örmüş olduğum yerdeyim. Şimdi bu sık iğnelerimi birinci sık iğneme batıp çekiyorum ama kapatmıyorum. İkinci sık iğneme batıyorum, kapatmıyorum. Şimdi hepsini beraber kapatıyorum. Şimdi diğer sık iğne, 2 tane daha sık iğneyi bu şekilde yapıyorum. Birincisine battım, ikincisine battım. 3 ilmeği de aynı anda alıyorum. Tekrar 2 tane daha kaldı sık iğnem. Birincisine battım, ikincisine battım ve hepsini beraber aldım. Buradan sonrasında trabzanlarımı artık tek tek örmeye, normal örgüme sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonuna geldim. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sırada yine ortadaki topuk kesme işlemimin şu sık iğnelerimin olduğu yere kadar trabzanlarımı örüyorum. Evet, sık iğnelerimin olduğu yerdeyim. Sık iğnelerim burada 3 tane kalmıştı zaten. Üçünü birlikte toplayacağız.
Evet. Bakın sık iğnemin birincisine battım, çıkarttım. İkincisine tekrar ipimi geri aldım. Hala kapatmıyorum. Üçüncüsünü de aynı şekilde yaptıktan sonra tığımın üzerinde kalan tüm ilmekleri bir seferde topluyorum. Evet, bu şekilde. Daha sonrasında trabzanlarıma kaldığım yerden devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örerek gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Artık örme işlemim bitti. Birleştirmeye geçeceğim. Burası patiğimizin düzü. Burası da tersi, iç yüzü yani. İç yüzünden dışarıya doğru şu şekilde katlıyorum. Bu ilmeğimi buradaki sıra sonundaki trabzanımın, yani ilk baştaki zincirimin köşesinden içeri geçiriyorum. Şu şekilde. Ve buraya bir zincir çekiyorum. Döndürüyorum. 3 tane trabzanımız vardı zaten ilk başta. 3 trabzanımı karşılıklı trabzan tepelerinden birleştiriyorum. Evet. Sıra geldi zincirlere. Zincirlerin içinden şu şekilde de geçebilirsiniz. Ancak bu biraz şey duruyor. Ben çok sevmedim. Ben direkt zincirin dalına batıp karşıdaki zincirinde diğer dalına batarak şu şekilde birleştirmeyi daha uygun gördüm. İkinci zincirimdeyim. Üçüncü zincir. Dördüncü zincirimdeyim. Ve beşinci zincirimdeyim. Evet, 5. Tekrar zincirlerime geldim. 3 tane zincirim var. Bunları da karşılıklı zincirlerin dallarına batarak birleştiriyorum. Artık trabzanlarıma geldim. Trabzanlarım da karşılıklı trabzan tepelerine şu şekilde batarak sonuna kadar birleştirmemi tamamlıyorum. Birleştirmemi tamamladım. 2 zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Bir tane de düğüm atıyorum ben. Sağlam olsun diye. Sonra da ipimi kesiyorum. Evet, patiğimiz bitti. Gerçekten çok şık bir patik oluyor bu. Şimdi etrafının sık iğne dönmesini göstereceğim. Bunun için yine ipimi alıp sabitliyorum. Şu şekilde. Ve bu ilmeği ekleme yaptığımız, topuk kısmında ekleme yaptığımız yere şu şekilde sabitliyorum. Ve bu ipimi de sık iğne yaparken içeriden gizleyeceğim, yürüteceğim. Evet, burada trabzanım var. Trabzanımın bir tane ortasına, bir tane trabzanımın başına, şimdi bir tane yine trabzanımın ortasına, ipine yani. Boşluğa batmayın, şöyle trabzanın boşluğuna. Trabzanımızın ipine batacağız her zaman. Şu
Şu şekilde. Evet, bir tane trabzanımın ipine, umarım görülüyordur, bir tane de 2 sıramın birleştiği ortaya. Bu şekilde sık iğnelerimizi şu kısma kadar tamamlayıp gelelim. Evet, buraya kadar sık iğnemi tamamladım. Buradan buraya kadar farklı bir işlem yapacağız. Sık iğneye benziyor ama sık iğne değil. Şu şekilde zincirimizin dalına batarak, bir dalına batarak ipimizi sadece şu şekilde geçirerek yürüteceğiz. Evet, bakın. Şöyle bir tane dalından aldım. İpimi aldım. Bu şekilde kapatmıyorum. Aldığım ipi diğer ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Zincirimin dalına battım. İpimi aldım. Aldığım ipi ilmekten geçiriyorum. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet, bahsettiğim yere kadar geldim. Bakın bu şekilde. Sık iğne değil, daha şık bir şey. Şimdi artık sık iğnelerimi burada devam edeceğim. Diğer tarafta olduğu gibi trabzanımızın ipine batıyoruz. Bir de 2 sıranın birleştiği yere. 2 sıranın birleştiği yer burası. Şurası. Bu şekilde başladığımız noktaya kadar sık iğne yaparak gelelim. Evet, başladığım noktaya geldim. 2 zincir çekiyorum. Zincirimi şurada herhangi bir yere şu şekilde sabitleyerek bir zincir daha çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Sonra ipime düğüm atıp bunu da burada keseceğim. Evet, patiğimizi bitirdik. Gerçekten çok şık bir patik. Çok şirin, çok güzel, çok şık bir patik. Bu patiğin şu kısmını boncuklarla süsledim ben. Boncukları size göstermek istiyorum. Şu şekilde boncuk alırken her zaman aldığınız yere belirtmeniz gerekir. Çünkü bunlar makinede yıkanıyor. Sağlam, rengi 2-3 yıkamada atmayacak boncuklar tercih etmeniz patiğinizin daha uzun süre kullanmanızı sağlar. Bu şekilde bu sıraya şuradan itibaren boncuklarımı bu şekilde diktim. Bunu yapmayabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese mutlu günler.